soi jon Biplab Debni gunda bahini rok guli kogwi se chini bukung bara rokno waisugwi hospital kari tha. Se hospital kajak guli kalaijak rokno se, guli kokjak rokno se ambulance bai twlang thangmani. Ambulance ni bisingo gari kasu se phuji rok, waisa bukur bukur banga. Aswk se guli nangjak rok se bukur banga. Bini kuno bichar tabuk porjonto kwrwi manya chwng. Chini bukung bara rok town o thangya. Kona koni thalak bujago, tungjago, sujo malai bujago. Jara BJP khainai rok, IPFT khainai rok, norok je tabuk sorkar no je norok saijo khlai mani, ang tini sai muchungo iro. Norok jotoni bisas, eto jotoni bisas tongwi halai, noni party ni upore, no tabuk horni 8ta 9ta bai thangwi July 12 dei no flag gili, flag gili no bere di. No kathang suprinwi supaiya, ang no guarantee di boksa. Bini bagwi chwng ta thungna sidi. Nok khungsani bagwi, kheno khungsani bagwi, nok rajniti ta thungdi. Nini rega card tannai, nini nok phaijak bung bono tanwi rwnai, nini latrine phaijak bono vote tanwi rwnai. ADC vote pai 10 tarik jokhon chwng painai, nwng lachini rwno chwng, lachini rwnwi nangnai. ADC vote, nini ani vote se. Nwng ano chorba khlai thai, tasing chini sai tha. Nwng BJP khainai bo ani takhuk se, nwng IPFT khainai bo ani takhuk se, nwng CPM khainai bo ani takhuk se. Nijini bwsano, nijini hano rokha khaini bagwi chini soyong raja bachai phaya hani bwsano. Chwng bini rajbirodi ongoi kuno lab kwrwi. Je BJP ni vote nai rwlai, bolai Tipra hano tongya no chukha. Je BJP ni vote nai rwlai, bo i hano yakar thang chukha. Borok jatini ekta kolongko kwlaiyo borok. Borok jati birodhi, rajbirodhi kwlaiyo. Bini bagwi chwng kwbangma nungkha, 2018, 19, 20 bisingo kwbangma tongo ruling party rok. Kintu aste aste borok siyoi BJP ni tongmung, IPFT tongmung siyoi borok yakarwi phaya. Kintu ang sani muchungo tabukbo yakarwi tongo. Kisu IPFT chanai rok, BJP chanai rok tabuk yakarwi o. Karon hoi halai chini borok mung se sapuluk tongmani ba. Yak kohne sita joto somoi wngya bwle. Bini bagwi o sato lubni bagwi borok tama khlai ha, kisu de rang puisa de adai khaimani hinwi. Borok thwi halai angbo thwinai, borok thang halai angbo thangnai wansugwi borok tabukbo bini dopha bai apha romwi vote prochar khai tongo.